Oke, jadi kita mau kemana ini? Taman. Sudah di Taman Samarinda. Jadi, Mau wah, ngevlog. kirain mau ngevlog. Oke, jadi kita mau kemana ini? Taman. Sudah di Taman Samarinda. Jadi ini di Taman? Samarinda. Oke, kita mau lihat-lihat Taman Samarinda. Dah. Oke. Malam enggak apa-apa? Berani? Hah? Berani lah orang rame begini. Rame kah? Oke, yuk. Oke, jalan aja yuk kita ke Taman Samarinda. Nah, oke dia nih, kita mau lihat Taman Samarinda. Nih, kecil mau lihat Taman Samarinda. Lama ndak lihat bilangnya. Itu dia. Nih. Ya. Nih, Taman Samarinda. Waduh. Ini Taman Samarinda. Tuh, si kecil tuh. Masih melungi tuh. Jadi ada tulisannya Taman Samarinda. Ini kondisi kita dari tempat parkiran ini. Woi, hati-hati patah nanti. Hah? Apa ya, sejenis beringin ini. Ada dia. Nggak mau. Kenapa? Sekalian kan jalan-jalan ini malam minggu. Ngevlog, tapi Hah? mau Wah, ngevlog. kirain mau ngevlog. Aduh. Sayangnya. Itu dia. Nah, nggak mau ngevlog dia, cuma mau lihat-lihat aja bilangnya. Nah, tuh si bocil Faris tuh cuma mau nikmati aja. Ini taman di tengah kota Samarinda, namanya Taman Samarinda. Nah, ini kondisinya. Oh, ini dia. Oke. Hah? Jadi betulan ini? Ah? Aduh, nggak mau ngevlog ternyata dia. Maunya main aja bilangnya. Oke. Biasanya maka mau aja dia tuh ngevlog. Ini nggak mau, nggak tahu kenapa. Itu dia nih. Yang kayak apa? Air yang kayak apa yang bisa ngenain? Hah? Kita nggak kena mata. Pedih ndak? Ndak toh? Nah, itu ada tuh. Nah, itu dia. Nah, lihat apa? Hah? Enggak. Enggak lihat apa-apa. Ada. Apalagi itu yang dinaiki itu. Nah, kita lihat. Tetap aja sukanya sembunyi-sembunyi. Penasaran dia masih mau lebih tower, lebih dekat dari tower nih. Ini towernya, tuh perhatikan. Nah, itu dia tower. Ada ikannya Kak Faris? Hah? Masa enggak ada? Kirain ada air ikannya. Oh iya kan. Nah, itu dia. Masa enggak ada ikannya? Ada kali. Siapa tahu kan diisi ikan. Hah? Coba perhatikan dulu. Perhatikan baik-baik. Siapa tahu ada ikannya. Kalau ada besok bawakan pancing. Semburan. Loh, enggak apa-apa kan kalau seandainya ada.
Enggak ada kah? Kirain ada. Mau naik lebih tinggi? Awas. Hah? Banyak balaron. Mana? Belok itu yang bengkok-bengkok begini. Apa itu? Yang ada balaronnya kayak yang kayak gini. Oh, paralon. Oke. Apa ini? Apa ya? Nih. Hah? Mana? Angkrang. Apa itu? Angkrang. Hah? Ada satu angkrang. Masa ada? Satu ginian ada angkrangnya. Oh. Ah. Masa ada anggrangnya? Apa ini, Pak? Hah? Apa ini? Kalau ini nih, kalau di hutan itu makanan untuk ular ini aslinya, makanan ular ini. Apalagi dinaik. Ini dia, si kecil mau naik apa ini? Tiang utama dari tower utama nih. No. Tuh. Coba, mampu naik? Coba mau lihat naik? Hah? Masa nggak bisa? Coba naik. Coba naik. Hop. Nah, ini dia. Coba mau naik ya. Biasa naik pohon ceri, ini mau naik tiang besi nih. Ternyata Bisa. Hah? Bisa. Masa sisa? Betulan sisa itu? Bulan licin. Hah? Setiap kakinya mau naik, tangannya itu turun. Oh, coba. Kalau bisa naik tuh terus naik ke sana, sampai ke puncaknya. Nah, ini dia. Apa di mana ini? Kayu. Hah? Kayu. Anak kayu untuk tali. Kayu untuk apa? Tali. Tali. Ada. Kondisi sekitarnya karena ini malam, pohon-pohonnya. Nyari apa, Paris? Binatang apa? Nah, yang suaranya yang kering. Nah, nyari binatang yang suaranya kerit, bilangnya. Penasaran dia. Mana? Ketemu enggak di taman ini? Mana? Gak ada. Mana nyari binatang yang bunyi serit, bilangnya. Ternyata enggak ada. Diam sudah binatangnya. Nyari apa? Hah? Bunga atau? Akar bunga? Hah? Akar atau bunga? Coba lihat. Lihat tuh. Nah, itu kan daunnya. Nah. Berarti apa ini? Hah? Daun atau akar atau bunga? Hah? Bunga belum mekar. Apa? Loh, mau dianukan. Jadi di mana ini? Paris? Di mana? Bye-bye. Oh, sudah bye-bye? Sudah kah? Selesai sudah? Udah. Capek sudah kelilingnya? Oke, jadi udah kita Pulang. pulang.